Il cavaliere ragazzi lo stavo per dire io per finire Lost Franklin Vabbè, il cavaliere Berlusconi Il cavaliere Berlusconi, battezzato ieri sera Rompe il gen, uno urla se ti trova nelle vicinanze quindi segnala la tua presenza Il terzo non mi ricordo che fa, mi pare che tutti forse ti possono colpire o solo uno Poi arriva il cavaliere e ti dà il secondo colpo e ti butta giù Ragazzi ma adesso gli uncini non rimangono sabotati Va sabotato una volta e basta, se lasci... Ritorna? Non lo so Purtroppo sono bocciato io, Brown, non so più niente Ah, Brown si sta sabotando Sì ma respawna subito, devo mettere quello di 15 secondi Ma butta un cerchio questo cavaliere Sì Se sono all'interno del cerchio lui mi vede praticamente Sta venendo dentro con la casa C'è un totem, c'è uno di sotto Mazzò, vicino alle scale Ancora quella zona? Merda! Ma i pallet non si portano più, sono fuori moda Eh uno è la macchina rossa Fanculo Bella che perde Vieni, vieni, vieni tu da Gira, gira, vieni con me Vieni, vieni con me Vieni, vieni con me Attento che part... Gira, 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 gira Oh, ma tutti i due, guarda, guarda Vabbè, io me ne vado Ciao ragazzi Gli ho rotto vari uncini, gli ho rotto Divincolati Questo c'è bravo Oh no, questo no Vaffanculo Va bene, va bene Tu che è il sughetto, pezzo di cagaretto Che fa, mi lascia Vado sotto al pallet, ragazzi Ci sei cascato E c'ho pure sprint burst Hai capito frate? Oh, chi cazzo è qua? No! Ho bloccato uno Sono io bravo Cazzo Cazzarò, l'aiuto Non c'è stato un cazzo Mi era appena finito di cura Vado da capo Tutto da cazzo Allora di cura E qua Ma cazzo fa? Cavaliere, ingegnere Mi seguo Abbiamo pazienza Ragazzi Pazienza Mi scusi Cavaliere Abba pazienza Ma perché non si lega I gen Comunque sono 5 ancora Buono Stiamo facendo la Guarda sta merda Ma fanculo 3,60 Ma fanculo 3,60 Ma fanculo Ma fanculo Che fai? Non ci peghi? Non ci peghi No, sta buona Sta buona Si, si Spawna questa Mi Che fa? Mi caga in testa Che fa? Ah, non ne è fatto tutto Vai, attacco un titans Vai, sei un grande Vai col borro Suga Mamma Ah, preso Che peccato Suga Eh, sei una merda Dud, però Brown Recupera Attenda le rotelle Dello skate Cazzo Eh, mo la tiro io Se viene da me Ti avviso Se viene da me Che fai? Figliati il pallet Respect the pallet Oh, che è sta roba Che è sta roba Buttagli all'interno Adesso Brown Aspetta Resisti Bravo Che mi ha fatto? La pernacchia Mi ha fatto Grande Brown Si è buggato Lì, guardati Oh Oh Ah, brown Sta in forma Rispetto a noi Eh Toxic Brown Guardatelo Che pezzo Di cagato Brown Madò No Da la prima presa Che parla Stai curando Gianna l'ha pestata Qua Non c'è l'uncino Sei incastrato Sei incastrato Sei incastrato Eh Sei incastrato Ma ho lasciato Non mi curate Non mi curate Così Cado Cado E finchio No Vabbè Dai C'è la fenestra Brown Si si Buonanotte Al secchio Però Oddio Si si Giocati pure Lo shock Brown C'è la bella finestrella Cazzo No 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 Prima Mi atterra Quest'altro Smilk Esci Grande Rientra Grande Tutta sta roba Sono due mostri Così Dai Venici a curare Tu con sta skin Che sono la skin E accattato No Andiamo Ce l'andiamo Ce l'andiamo Che motore Il duda La buta Stopisciatore Ma c'è C'è lo shock Qua Qui Non sto Tolli Vattene Vattene A cagare Vattene Via Vattene Via Quell'altro Ti lascia Gli pugnali Da lontano Fammi body Falli body Falli body Cazzona Madonna Che cazzo arriva mo Eccolo qua Ma chi l'ha visto Tutto marrone Sì sì Il ten ring Proprio Questa Lava Izuan Che fa Si prende la botola Oh comunque Parassita Vince sempre Su dbd Vero Porca miseria L'ha trovata Adesso la botola Si illumina Ragazzi Lo sapevo Che stava qua Madonna Lo sapevo Lo sapevo Proprio